Мӕздӕджы агурджыты къорд ссардта америкаг хӕдтӕхӕг Бостон А-20-ы састаг. Ныр специалистты Стъараполы минӕвӕрттимӕ иумӕ хъӕудзӕн биноныгӕй бакусын. Сӕрмагонд гарзы ӕххуысӕй раиртасдзысты, хӕдтӕхӕг кӕм ӕрхауд, уыцы бынат. Ацы ахсджиаг мадзӕлтты архайы бынӕттон администраци ӕмӕ бӕлвырддӕр ныртӕккӕ базондзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Вот здесь он. Где-то метр, наверное, глубина была небольшая. Копнули его и вот подняли ребята. Вот, вот он такой кусок. Февралы агурджыты къорд ссардта, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджытӕй чи баззад, уыцы америкаг ӕфсӕддон хӕдтӕхӕджы саст. Дӕсгай азты дӕргъы уыд ӕмбӕхст Терчы ӕрфыты. Архивон гӕххӕттытӕм гӕсгӕ хӕдтӕхӕджы модель сбӕрӕг кодтой Бостон А-20, зӕгъгӕ. Йӕ дӕргъ уыд 15 метрӕй фылдӕр. Нашли вот этот кусок э, самолета, как бы. Ну вот крепеж есть вот здесь этот. Но точно это алюминий, вернее дюралюминий. И представляет э, кусок самолета. Это говорит о том, что где-то здесь рядом лежит самолет, и наша работа будет продолжена. Ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, хӕдтӕхӕг бӕлвырд кӕм ӕрхауд, уый. Уымӕ гӕсгӕ зӕххы хайыл биноныгӕй ӕмӕ арӕхстгай кусы техникӕ. Архайд къуылымпы кӕны цӕугӕдоны ӕмвӕзад ӕппыныдзух уӕлдӕр кӕй схизы, уый. Сегодня у нас как бы жарко, тепло стало, и вот и на Тереке вода поднялась. И пришлось ребятам как бы сделать перегородку, чтобы определить это место падения самолета. Но, к сожалению, там в самолете лежат еще три наших воина, летчика, вот которых нам надо установить. Агурджытӕм ӕххуысмӕ ӕрцӕудзысты Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ, семӕ ӕрласдзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Уыдон предмет доны бын йӕ фӕлгонцмӕ гӕсгӕ ссарынц. Ссарын кӕй хъӕуы, ахӕм ӕфсӕддон хӕдтӕхджытӕ ӕдӕппӕтӕй Мӕздӕджы районы нырма фондз ис. Ацы хъуыддаджы агурджытӕн ӕххуыс сты бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. В Моздокской земле очень много погибло людей, ожесточенные бои были на Терском хребте, и враг был остановлен на Терском хребте. Но у нас есть, конечно, вот самолет, он, его неоднократно хотели еще в советские времена, и после вытащил. Сейчас идут там работы. Фӕстӕдӕр фӕнд кӕнынц ӕфсӕддон техникӕйы равдыст саразын. Равдисдзысты дзы, цы хӕдтӕхджыты хӕйттӕ ссардтой, уыдон. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаппат Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты.